My old friend, I've come to talk with you again, because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping, and the vision that was planted in my brain still remains within the sound. Silence. In restless dreams I walked alone, narrow streets of cobblestone, neath the halo of a street lamp. I turned my collar to the cold and damp, when my eyes were stabbed by the flash of a neon light that split the night. Tendre et douloureuse Espagne, à la fois grandiose et miséreuse, tournée vers le progrès, tournée vers l'argent. Le passé appartient au présent dans ce pays où le noir prouve que l'on pleure toujours quelqu'un. Une enfant qui balaye un trottoir, des vieux qui vivent comme ont vécu tous les vieux qui les ont précédés, lentement, calmement, au gré des saisons, au gré des jours, au gré des nuits. L'Espagne, c'est un mur blanc répété 10 fois, 100 fois, percé de petites fenêtres d'où le regard d'un homme, d'une femme, peut plonger dans la ville. Nous sommes ici à Ibiza, une des îles Baléares. C'est le paradis à 20 heures de bateau depuis le continent. C'est aussi l'enfer à 2 heures d'avion. 40 000 habitants, une religion solidement ancrée, des mœurs ancestrales qui se refusent à quitter cette île de 40 km sur 10. Depuis 2 ans, Ibiza s'est transformée. Elle n'est plus tout à fait le monde des indigènes et des touristes, elle est devenue un monde à part, presque irréel.
Ceux qui sont nés ici coexistent tant bien que mal avec les autres, avec les appareils photographiques, avec les dollars, avec les francs. Ils sont heureux, ils travaillent, ils mangent, ils regardent ceux qui leur donnent la richesse en achetant leur terrain, ils regardent en se signant ceux qui se promènent à moitié nus. Ils regardent ces valises qui arrivent, ils regardent ces valises qui repartent. Ils ne sont pas affairistes, ils sont honnêtes. Ils ont compris les ressources du commerce, ils n'en cherchent pas les ficelles. Un ancien pêcheur de 58 ans a vendu sa crique rocailleuse où chaque nuit il tirait son bateau. Depuis, sa maison est devenue restaurant. Lui, il ne travaille plus, il a pu s'acheter une automobile et il remercie Dieu de ses présents. Quand les bateaux de Valence, de Majorque ou d'ailleurs déchargent les touristes sur le port, il est là. Il regarde. Il pense à la mer, il pense à son passé. Il regrette peut-être quelques années. À Ibiza, les Espagnols ont appris une nouvelle langue, moitié anglaise, moitié française, avec quelques mots allemands. Entre eux, ils ne se moquent même pas des étrangers. Ils les croisent dans la rue, ils les regardent à peine. Ils savent qu'ils ne sont là que pour un été. Une vieille femme en noir fuit la caméra, le passé a peur du présent. Des habits d'autrefois, des casques d'aujourd'hui, des hommes, des femmes qui vivent leur vie. Les autres sont venus d'Angleterre, d'Allemagne ou d'encore plus au nord, à la recherche du soleil, d'une plage, d'une coutume, d'un plat traditionnel ou d'une course de taureaux. On les appelle communément les touristes. Eux ne voient rien ou presque rien. Bien sûr, ils visiteront les églises, ils feront peut-être le tour de l'île en autocar ou en bateau. Après le repas de midi, ils iront à la sieste, puis ils retourneront à la plage. Le soir venu, ils danseront en plein air. Trois semaines après, ils seront repartis, ne laissant d'eux-mêmes qu'une signature sur un registre d'hôtel. D'Ibiza, ils n'en auront gardé qu'un souvenir imprécis. Les économies d'une année les auront fait rêver durant quelques jours. Des litres d'huile solaire auront été nécessaires pour qu'au retour on sache qu'eux étaient en vacances. Pour eux, on a construit des hôtels par dizaines. Pour eux, on a creusé des piscines à quelques mètres de la mer. Pour eux, enfin, on a changé toute une vie. Le folklore traditionnel est maintenant numéro de cabaret. Conchita, la petite brodeuse du village, est devenue étoile de la danse. Avec ses camarades, elle gagne beaucoup d'argent. Elle a quitté définitivement le monde dans lequel elle vivait pour ces gens venus d'ailleurs. À Ibiza, chacun tient son rôle à merveille. L'indigène n'a de rapport avec le touriste que dans l'échange des pesetas. Le reste du temps, l'un vaque à ses occupations, l'autre regarde la mer et le ciel, s'étonnant à chaque instant qu'il fût si bleu, qu'il fût si beau. En ville, on regarde une carte. On cherche une rue, un magasin, une maison, un bar, un kiosque à journaux, une église, une place de marché, un cordonnier, une fontaine. Ou alors on ne cherche rien et l'on flâne. Pour quelques pièces de monnaie, ils vont acheter un sentiment de vacancier sous le regard amusé des indigènes.
Dans l'après-midi, ils goûteront à la paella ou à la langouste. Ils retrouveront des amis. Et puis, à Ibiza, il y a les autres. Eux aussi sont venus d'Angleterre, de Suède, de France, de Suisse, d'Allemagne ou des États-Unis. Sur l'île, on les observe, on en rit, on en a peur, on les suit, on les photographie, on les imite. On les appelle beatniks, hippies ou asociaux. Ils sont venus à pied, en stop, puis par bateau. Ibiza est leur lieu de rendez-vous, ils vont s'y acheter des étoffes, des bijoux, et des chaussures d'une autre époque et puis aussi de la drogue. Quelques groupes vont se former, on va échanger des idées, on va se prêter un peu d'argent, et puis on va prendre le bateau pour Formentera, une île minuscule à 3/4 d'heure au sud. Là-bas, les touristes ne viennent que l'espace d'un jour, les hippies y vivent en paix. Certains sont là-bas depuis plusieurs années, ils mangent le pain avec l'habitant, et puis ils paient en travaillant. Ils vivent et ils donnent la vie. Sur la plage, des enfants nus jouent avec le sable, ils sont apatrides. Toutes les nuits, à la pleine lune, sur le sable de Mitchorn, et des corps enveloppés dans des voiles orientaux écoutent les bruits de la nuit en fumant. Un Américain joue du banjo, une femme s'est endormie, la tête sur ses genoux. Touristes et indigènes laissent cet autre monde en paix. Réflexion philosophique, musique hindoue, contemplation, drogue, c'est une maladie de jeunesse qui passera lors du retour au foyer, lors du retour au travail. L'après-midi, après la solitude du matin, les plus riches invitent les plus pauvres sur la terrasse d'un café. C'est le retour à la société, c'est le retour à ce matérialisme qu'ils prétendent détester. Ibiza, Formentera, deux îles de la Méditerranée, un aspect étonnant de l'Espagne. Des êtres humains qui y travaillent, d'autres qui retrouvent ici les joies des vacances, et puis ceux-là qui nous prouvent qu'à tout âge, l'homme reste l'homme avec ses qualités, avec ses défauts. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping, and the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. In restless dreams I walked alone. Streets of cobblestone, neath the halo of a street lamp, I turned my collar to the cold and damp. When my eyes were stabbed by the flash of a neon light that split the night and touched the sound of silence. Silence. Mm-hmm. Mm-hmm.
C'était une émission réalisée avec la collaboration de Swissair.